Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шкул ачисен кану тапхӑрӗ пуҫланать. 3 уйӑх хаваслӑ ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та ирттӗр тесе тӗрлӗ тытӑм ӗҫченӗсем тимлеҫҫӗ. Ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн Шупашкарта «Хӑрушсӑр ачалӑх» форум иртрӗ. Унта ҫитӗнекен ӑрӑва пур енлӗн сыхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти 65-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче паян уяв. Тинех ӗнтӗ шкул ҫумӗнчи лагерь уҫӑлать. Эппин, ачасем малашне вӗренӳ ҫуртне парта хушшинче ларса паллӑсем илме мар, канма, сывлӑха ҫирӗплетме ҫӳрӗҫ. Анчах кану вӑхӑчӗ савӑнӑҫпа тата телейпе ҫеҫ асра юлтӑр тесен хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ҫакӑн ҫинчен пӗчӗккисене аслисем яланах аса илтерсе тӑма тивӗҫ. Кун ҫинчен хӑрушсӑр ачалӑх Форумра та калаҫрӗҫ. Ҫула пуҫламӑшӗнче ачасен хӑрушсӑрлӑх ыйтуне тепӗр хутчен сӳтсе явни ман шутпа питӗ усӑллӑ япала. Ҫак ачасен хӑрушсӑрлӑх пирки ятарлӑ форума та пухӑнса калаҫатпӑр. Анчах та калас пулать, ҫак ӗҫе паллах эпир ӗнтӗ кашни кун питӗ тарӑннӑн тӗпчесе тӗрлӗ енлӗ туса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫ паллах ӗнтӗ пӗр кунпа нихҫан та чарӑнман та, чарӑнмасть те, чарӑнма пултараймасть те. Форум инкек-синкексен шутне чакарма, ҫитӗнекен ӑрӑва хӑрушсӑрлӑх ҫинчен тӗрӗс ӑнлантарма, вӗрентме пулӑшмалла. Хальхинче унта Чӑваш Енри, Чӗмпӗр облаҫӗнчи тата Мари Элти 600-е яхӑн специалист хутшӑнчӗ. Эпир тӑрӑшатпӑр ҫула ҫитмен ачасем сахалрах правонарушенисем туччӑр тесе. Лагерьсенче, пирӗн муниципаллӑ округра лагерьсенче акцисем тӑватпӑр. Правила дорожного движения, пожар безопасность. Ҫавӑн пек ачасемпе питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлеме тесе шутлатпӑр та форумра питӗ нумай пӗлӳсем илмелле тесе шутлап. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшасси, ачасене эрех-сӑра, наркотик витӗмне лекесрен сыхласси. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтӑва секцисенче сӳтсе яврӗҫ. Форумра ҫуралнӑ сӗнӳсене резолюци евӗр йӗркелесе влаҫ органӗсене ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.